C'est parti pour partir à Parthenay pour chercher cette fameuse tronçonneuse 20 volts. Du coup, avec il y aura un chargeur et une batterie 2 ampères, donc moi je prends ma 8 pour tester. Donc voilà, on verra bien ce que ça donnait. C'est une tronçonneuse 20 volts qui a une date de 2 années, donc ça fait beaucoup. Donc à voir si le produit est bon, je l'espère, parce que sinon ça m'embêterait. Mais voilà, c'est une bonne offre à 60 €, donc je pense que là, clairement, je tombe sur un bon truc, puis encore moins cher parce que j'ai un chargeur et une batterie. Et ça, tu revends, au final, ça te fait bien moins cher la machine, quoi, en gros. Enfin, j'y suis, maintenant, il reste plus qu'à retourner dans la Vienne, et puis c'est parti pour tester ça. Il se fait 20 h, je sais pas si je vais arriver de nuit, je ne sais pas. C'est bien quand il fait jour, mais quand il fait nuit, c'est très compliqué, en effet. Donc à voir par la suite si je vais tester tout de suite directement. Ce modèle-là date de 2 ans, ça a servi 2 fois. Bon, j'ai confiance, hein, sans problème. Malgré que j'ai passé 2 mauvaises expériences, mais bon, la première j'ai réussi à m'en sortir, la deuxième était mauvaise par contre. C'est parti, je l'ai enfin. Là en gros, j'ai mis la 8 ampères, donc franchement, on voit bien, là il y a de quoi faire. Hein. Ça va être comme ça. Peut-être tu cliques ici, là. Petit bouton. Tu peux y aller. Et après ça doit être de l'arrêt. Ouais, ça s'arrête. Voilà, donc ça, protection, le frein, désactivation. Ok, c'est parti. Ça a l'air d'être très puissant, ça marche très très bien. Là, je suis pas déçu là. Bon, je verrai pour demain, mais là, ultra performant, sans problème quoi. Donc là, je me dépêche avant qu'il fasse nuit. Donc voilà, demain je vais essayer d'attaquer ça. Là, franchement, il me l'a fait hein, sans problème. Voilà. Là, je suis tranquille. Hein. Pour dégommer du bois, il n'y a pas de souci quoi. C'est première utilisation caméra sans problème. Hein. Ça force pas. Ça ne force pas du tout. Il n'y a aucune force d'appliquer quoi. C'est comme dans du beurre comme on dit. Donc là ensuite ce qu'on a, bon bah ça c'est une option qu'il y avait en plus. Hein. Voilà, le protège-lame normal. Ensuite j'avais la notice mais la facture donc je vais pas montrer. Ensuite on avait le carton de tronçonneuse. Et puis pour terminer, on avait un petit bidon avec dedans que je vais montrer. Voilà. Pour dire il a été utilisé. Bon, je vais montrer rapidement aussi comment ça marche. Bah en fait, là tu mets ton huile, réservoir d'huile ici, visible directement là. Et après tu as ta tension de chaîne qui est clairement là, c'est ça. Et après ça c'est pour le couvercle. Le couvercle, comme mon ancienne tronçonneuse qui a lâché, et bah c'est ici. Et après là j'ai retendu juste en faisant 2-3 clics, c'est parfait quoi. Niveau bruit, casque anti-bruit, ouais je l'aurais conseillé, ça fait un petit peu de bazar quand même, ouais, pour éviter de se casser les oreilles. Bon voilà, j'ai réussi à tout présenter rapidement avant qu'il fasse nuit.